Kajinga kun hapadeng ki pulit yada kaput Border Security Force BSF persya yakinong kayitu hakaput India Bangladesh kalalong kabajur hakamit shi tarik leber hakijaka bagi BSF shispa shipo battalion ki pahara hakani kajela. Ki kubor balayo na ki officer rangba ki BSF ki athu hakamit shi tarik leber lalap baka jingkit ikimar ki mata na India sha Bangladesh kalong kabajur haduk kata-kata. Kini kimar kayitu kilong kashini bat kipiat. Kinong kayitu na India kidang penhab e kini kimar katba ki kenhun babun ngut ki briu na Bangladesh kidang pediang bat kit ya kini kimar syaki ketem jongki ha Bangladesh. Ki BSF kila hukum mi kini kinong kayitu na baro arliang ban sange ya ka jingkit jingba ya kita kimar ki mata. Penban kinong kayitu kila pen bat kila ya kun persya ya ki BSF da ka baka wang mau na baro saudong kata kajaka. Haba kinong kayitu kila ya kun ya ki BSF da ki mau, ki ste, ki rot, ki lathi, bat da ki wat. Kila yo i baka jing im jong ki BSF kalapoi ha ka jing ma. Kumta kila siat pen ma ya ki syasuny. Kaniru kampen sange ya ka jing ya kun jong kinong kayitu. Kumta ki BSF kisa ther kuli sa shisien. Kajing ya kun kala tanda jai. Kajing ya i tap mensim hapadeng kinong kayitu na India bat na Bangladesh kala penlengo shikat day ya ki bala ya kun persya ya ki pulit BSF da ka ka but ka bor. Na kani kajing ya kun uwe upulit BSF ulaman saujur na kajing kawang mau hak kmat kamon jong u. Lakit no ya u bak sa shelong ban yo ya ki jing sumar bapaka. Katba na kaliang kinong kayitu la shem uwe ula kelon yap bat uwe pat ulaman saujur. Ki pulit BSF kilayat ho baka jing kayitu ya ki mar na India ki bakuntup ya ka shini piat kakiat Indian made foreign liquor ki masi ki mut ki dawai babon jat ki mar ki mata ki tuit na India sha Bangladesh. Kani ka jingja kadon menta ha ka jing tokit bnia banwa de ki lat ki lenti kumnu ban pensange ya kini ki kam kayitu na ki than kaput.